meil on elu keset metsa. Meil on elu keset metsa. Aga südas laulab päikse poole. Aga südas laulab kuldse päikse poole. Aga südas laulab päikse poole. Süda laulab kuldse päikse poole. Meil on elu keset metsa. Riigikogu peab hakkama neid asju menetlema. Nad ei saa igavesti rahvast lihtsalt eemale tõugata. Metsa eest! Aasta järel, et mina ei usu keskkonnaministeeriumisse. Nagu tegelikult ka ja seda on nagu raske öelda. 10 aastat pärast seda, kui Andres Talijärv saabus keskkonnaministeeriumisse alguses asekantsleriks ja nüüd kantsleriks, tegeleb seal looduskaitsega väidetavalt. Pärast seda hakkas ju meeletu metsa raiumine uuesti pihta. Igatahes metsandusega on Eestimaal väga mäda. Talijärv, Matsi, Molli ja Aigar Kallas lahti lasta! Kohe! Kohe! Riigimetsa nüüd lõpetada kohe! Metsa tõrsturiid keskkonnaministeeriumist välja põitse kohe! Seda vaimselt osa inimesel antud seda pühaduse mõistet, siis lihtsalt ei saa aru, millest on juttu. Eesti mets ei ole teie poliitika osa. 10 aasta teiega ilusti rääkida. Ega see ei olnud teadlaste ja keskkonnaühenduste mõte seda piketti teha. See oli meie rahva liikumise idee, sellepärast, et me näeme, et neid inimesi ei kuulata, neid inimesi ei kaasata. Ja süsteem muutub aina tööstuslikumaks, metsaolukord muutub aina tööstitumaks. Kõik ei saa rahaks teha. Kõik ei saa ära tappa raha eest. Kuulake eksperte, kuulake Asko Lõhmus Tartu Ülikoolist, kuulake Raul Roosenvaldi Maa Ülikoolist. Siteerisin Asko Lõhmus teile Delfis maikuu kiri. Ta sõidab kokkusaamisele keskkonnaministeeriumiga, et teada saada, kas riigil on tahet reaalselt teha ekspertidega koostööd või on keskkonnaministeeriumis saanud Venemaa sarnane propagandamasin. Oktoobrikuus jõudis ta järeldusele, et jah, on saanud propagandamasin. Me koos liigume rongkäiguga Riigikogu ette, kus me siis anname keskkonnakomisjoni esimehele Rainer Vakrale üle petitsiooni ja ka kultuuriinimeste avaliku pöördumise. Ministeerium valetab rahvale! Me peame tõusma üles selle süsteemi vastu, mis ei teeni meie huve ega meie laste huve. Meie mets, kas me oleme metsa rahvas? Ma tulen tagasi te juurde metsa rahvas, sest tunnen jõgesi, nüüd tunnen teie puid. Ja tulen tagasi te juurde metsa rahvas, ja emman silmasi, ma suudan teie suid. Lihtsalt olukord on väga kriitiline, et kui sõita mööda Eestimaad ringi, siis see, mis täna meil välja ja vastu vaatab igalt poolt, et see on tõesti kurb pilt. Nad on läinud liiga ehtneks! Liige! Liige! Kõik koos! Lenda, lenda, ora puin, imet länsin, imet länsin. Praegune plaan
Eesti metsi rohkem raiuda tegelikult teenibki Eesti Energia huve. Ja seda selleks, et siis põletada meie puid Auvere katlas ja müüa seda taastuvenergia nime all välismaale. Meil siin Eestis on Lääne-Euroopa viimased põlislooned. Lääne-Euroopa on oma looduse ära hävitanud ja nüüd tahavad meie nõnda nimetatud valitsejad teha sama ka meie laatega, ka meie metsadega, mille nimel. Lääne-Euroopas on aru saadud, et tehti viga. Ja seal üritatakse praegu taasta loodust. Aga mida teeb meie keskkonnaministeerium? Nad tahavad hakata raiuma veel rohkem, veel intensiivsemalt, et ajada meie mets Auvere elektrijaama ahjudesse. Oike metsa! Põletada meie mets, hävitada meie liigid, hävitada meie põhjavesi. Lapsed, kas te armastate metsa? Eesti metsa abiks! Sa mõtled, et sa lähed metsa ja sa vastad, et sealt on raiutud lihtsalt igasikud alad tühjaks. Kes selles praeguses olukorras võiks süüdi olla või kes peaks asja parandama? Ma arvan ikkagi, et keskkonnaministeerium. Et keskkonnaministeerium peaks pigem tegelema loodushoiuga, mitte siis riigi rahakotti nagu lisaraha leidmisega. Oleme selle metsa rahva! Metsapäruli põhjus on ju see, et kogu selle uue metsaseaduse mõte on ju tegelikult selles, et püütakse päästa siis Auvere luhta läinud investeeringud sellega, et toppida 3,5 miljonit kihumeetrit metsa lihtsalt Auvere katlasse, mis on energeetiliselt täiesti mõtetu, rahaliselt mõtetu. Noh, ja looduskaitsest ma üldse ei räägi, et see on nagu kohutav mõte tegelikult. Et see hävitab metsa, aga ei anna meile tegelikult mitte midagi. Siin on kolm nõudmist. Uus metsaseaduse muudatus tuleb tagasi lükata. Keskkonnaühendustele ja teadlastele tuleb anda võimalus metsapoliitika kujundamisel kaasa lüüa. Kolmas nõudmine. On põhjust uurida viimaste aastate jooksul keskkonnaministeeriumis toimunud ning otsustada, millist kahju senine majandamine meie metsadele on põhjustanud ning kas seal leidub ka kuritahtlikust ja korruptsioonikahtlust. Viimasel juhul tuleb asja osaliselt kohtulikule vastutusele võtta. Need inimesed, kes on langetanud neid otsuseid, mitte ainult metsanduspoliitikas, vaid väga paljudes erinevates poliitilistes valdkondades ja põhjustanud meie riigile, meie inimestele, meie maale tõsist kahju, need inimesed peavad hakkama oma tegude eest vastutama. Selliseid üritusi peaks aina rohkem ja rohkem toimuma, sest ennem kui ei teki survet väljapoolt, nii sellele samale riigikogule kui ka ministeeriumile mitte midagi ei muutu. Nad on seal väga mugavad, me unustame ära selle, et meile võib tulla siin vakra rääkima sellest, et kui toredasti ta saab metsast aru ja ta saab sellest aru. Aga siin on peamiselt ainult maksumaksjad ja lihtsalt inimesed. Aga suuremad ettevõtjad puidutööstuse sektoris tõenäoliselt hoopis rahastavad neid. Ja kui valimisteks läheb, siis on kaks kaalukeelt. Ühel poolt on see, kui palju inimesed saavad aru ja räägivad kaasa. Teiselt poolt on see, kui palju antakse puidutööstuse poolt neile raha, et osta telereklaami ja inimesed näeksid, kui head nad on. Ja mul on hea meel, et te olete täna siia tulnud ja seda julgete välja näidata. Et see on suur asi. Et veel kord aitäh teile ja ma usun, et kui me ühes koos seda vankrit veame küll, siis ikkagi lõppkokkuvõttes asjad hakkavad ka positiivsesse suunda minema. Ilusat jõuluaega teile, et teie puhul on kindlasti tegemist heade lastega ja teile tuleb jõuluvana. Aitäh teile! Ja mina olen lõpetanud Tartu Ülikooli loodusteaduse nõukogude ajal. Olen lugenud
Lugupeetud noor inimene, te valetate praegu. Kas te ei ole seda lugenud või te ei ole sellest aru saanud? Ma ei ole seda veel lugenud, minu mulle tuli rääkis, et ma valesti saan sellega tutvuda. Nii, tollel hetkel oli tegemist diplomiõppega. See diplomitöö on Tartu Ülikoolis saadaval. Üks Tallinna televisiooni endine juht omab seda oma telefonis. Lugege see läbi ja te näete, et tänane ideoloogia, mis on nitraaditundlik kaladega seonduvalt, on täpselt see sama, et mul ei ole põhjust hämmendada ei seda diplomitööd ega tänast päeva. Aga mul on teile kaks ettepanek, et kui te siin niimoodi täis olete suurt kõsikasite kõik need inimesed, kes siia tulevad, saavad seda 6000. Et nii riigimets kui Eesti erametsad ootavad seda positiivset energiat, et saame siis järgmise aasta mainkuus lankide serval kokku, katsume tööväljad ette valmistada ja teeme päriselt ka midagi head meile metsade heaks. Ruumiline planeerimine. Ma kutsusin teid metsa istutama, et loodan, et... Metsa ei kasvatata kilvega, mets kasvab ise. See, kui me läheme lampidele metsa istutama, ma võin sinna tulla, aga mina ei ole alla pinnutanud sellele, et meil tehtaks nii palju lagere ja lakke. Mis on lahendused? Lahendused on see, et kui metsa raiutakse, siis metsa uuendatakse läbi metsa istutamise. Et kutsun teid kõiki maigus sinna, et kui te olete selle ettevõtmise ninamees või ninanaine oleks mina õige. Mina ei arva, et metsa peaks majandama pideva metsa uuendamise läbi. Mina arvan, et mingil osal metsast võiks lasta rahus kasvada. Teie aru saan. Valijärv, Mati, Molli ja Aigar Kaalas kohe vallandada! Kohe vallandada! See on sinu töö, kodakaitse! See on sinu töö! Miks inimesed karjuvad meil just, et kas see on? Aastaid ma olen ise näinud maikuus alamus, kuidas käib see kõik need keskkonna ühendused teadused, mida kogu aeg näidiselt kaasatakse. Nuk, juba mai kuulis alastanud. Selga ta vastustas, kuidas nad ei kuula. Protokolli ei olnud nende, mille ettepanekud. Aga mul on nüüd kirja välja ettepanekud. See esimene eesas lihtmine ees Asko Lõhmus ja kus kirja mai kuulis ja oktoobi kuulis. Asko Lõhmus jõudis Tiina Matkekile. Miks te ei ole arvestanud teie nootistega? On niimoodi, et ongi väga mitmed tasemed ja väga erinevad organisatsioonidelt ettepanekuid. Neid kaalutakse, neid arutatakse, nendest siis osad saavad seaduseelnõusse, osad mitte ja lõpuks Riigikogu menetleb seda seadust. Ja sealt siis kas mingisugused täiendavad ettepanekud tulevad või tule. Ja nii seadused tehakse, aga neid ei teha mitte kunagi loosungitega karjumisega. Kümne aasta teiega ilusti rääkida. Ega see ei olnud teadlaste ja keskkonnaühenduste mõte seda piketti teha. See oli meie rahva liikumise idee, sellepärast, et me näeme, et neid inimesi ei kuulata, neid inimesi ei kaasata ja süsteem muutub aina tööstuslikumaks, metsaolukord muutub aina tööstitumaks. Alles tuli linnuseire rapalt. Üle 20 linnuliigi Eestis on nende olukord üha halvenem. Seda seostatakse just metsanduse ja põllumajanduspoliitikaga. Lendorav olukord muutub üha halvemaks. Nii, väga tore. Minu lemmiklooma on ka lendorav nagu teil. Ja ma arvan, et veel sellel aastal saavad uued püsielupaigad keskkonnaminister Pomerantsi poolt kehtestatud. Ma loodan, et te olete... Väga tore, me loodame tõesti, et see algiri ükskord, millega on nii kaua venitatud, lõpuks antakse, et kaitsekava hakkaks nüüd rakendusse jõuaks. Kogu see protsess alates nende elupaikade algatamisest kuni nüüd tänase päevani on kestnud vähem kui aasta. See on poliitikas väga lühike aeg, et ma jällegi soovin... Ei ole õige, üle 7 aasta on see kestnud. Eesti mets ei ole teie poliitika ohtus. Kogu aeg on see teie lauasahtus. Metsatöösturid keskkonnaministeeriumist välja! Õige! Ära laane! Riigikogu ärge segage sinna!
see on purjus. Teeme nii, et ka teie, eks ole, olete faktides täpsed. Ja, palun kommenteerige 2010 aasta Keskkonnaministeeriumi seisukohta riigikontrolli auditi kohta, mis tehti tollal vastu võetud metsandusarengukava kohta. Et riigikontroll andis selle hävitava hinnangu, kuid see läks siiski läbi ja praegune Keskkonnaministeerium teeb kõiki oma plaane sellest arengukavast lähtudes. Riigikogu vilistas riigikontrolli soovitustele. See on Postimehe loo pealkiri aastal 2011, kus on ka mainitud, et Andres Talijärv on tihedalt seotud Eesti puidutööstujate huvidega. See ei ole minu välja mõeldis. Andres Kalnau, Postimehes 2011. Metsateestur juhid loodustaiset! See on nagu... Riigikogu on purjus, nad ei saa ju midagi otsustada, kurat ainult nõppule vajutada. Ma küll ei ole tulnud teile siia pressikonverentsile, vaid üles näitama head tahet, mis puudutab metsanduse arengukava, mida ma ütlesin, et on mille alused on koostanud siis Eesti metsateadlased, siis see on läbinud ka keskkonnamõjude strateegilise hindamise ja selle kava alusel tõepoolest metsade majandamine käib. Ülejärgmisel aastal hakatakse tegema uut arengukava ja ma eeldan, et see protsess on samasugune heas mõttes. Ja ma eeldan, et teil on sisukaid ettepanekuid läbi siis keskkonnaühenduste ja erinevate organisatsioonide sinna tuua. Me loodaksime, et see kuulatakse riigikontrolli, kuulatakse keskkonnaühendusi, kuulatakse eksperte ja teadlasi Maaülikoolist ja Tartu Ülikoolist. Seda oleks väga vaja, kui nüüd seda uut arengukava hakatakse koostama. Mitte, et see toimuks nii, nagu toimus eelmise arengukava vastuvõtmine. Mina arvan, et see protsess saab olema korralik, avalik ja ma arvan, et ka praegu on selles väitluses valet, sellel lihtsalt põhjusel, et kunagi ei pruugi olla niimoodi, et kellegi kuule kogu seda on vaja minna, et arvestus lankine. Arvestus lank näidab ka suuremana, et kui me viime raie vanuse alla. Arvestus lankis raie vanuse selles valemis ei ole. Ma lukasin seda põhjalikult neid erinevaid. See on ju kallutatud. Kallutakse säästvast metsamajandusest. Ma küsin teie käest, et millised on need muudatused üldse, mis selle suures metsamajandusest on, et kommenteerime neid või? Lageraie pindalade suurendamine, puude raie vanuse alandamine. Milliste puude raie vanuse alandamine? Uskede näiteks. Te peate silmas pioniteedi. Ma pean küll silmas boniteedi, aga last olla. Ja lisaks luuakse paremal võimalusel, et kõsipaikasid saaks teha ka suuremal pindal, kui praegu seadus ette näeb. Ütlesid ennem, et väga tore oleks, et on ka sellisel metsi, kus siis ei ole võimalik üldse mingisugune majandustegevus. Et Eesti metsadest 10%... Teate, ärge kuulake mind, mina olen ajakirjanik, kuulake eksperte, kuulake Asko Lõhmus Tartu Ülikoolist, kuulake Raul Rosenvaldi Maa Ülikoolist. Nende kraadid on, antke andeks, aga teie kraadist tunduvad tugevamad. Mina suudan nende inimestega argumenteeritult vestelda teiste vabalt ja olen seda ka teinud. Siteerisin Asko Lõhmus teile Delfis Maigu kiri. Ta sõidab kokkusaamisele keskkonnaministeeriumiga, et teada saada, kas riigil on tahet reaalselt teha ekspertidega koostööd või on keskkonnaministeeriumis saanud Venemaa sarnane propagandamasin. Oktoobrikuus jõudis ta järeldusele, et jah, on saanud propagandamasin. Küllap ma jõuan Asko Lõhmusele silma vaadata ja siis me saame sellest rahulikult rääkida. Ma saan aru, et... Ärge teda palun ähvarda, ma hakkake eks. See ei käi üldse minu teguviiside ega olemuse juurde. Samas käib on näha, kuidas me naitsega käite. Väga selline. Vaadake rahvale silm. Ma vaatan väga rahulikult. Teil lõhub värised. Ja teil on jalad harkis ja te ründate nagu isane. Mis teil viga? Olge ilm. Ma ei karju, sest te ei kuule. Ma arvan, et ma kuulen. Miks ei kuulanud riigikontrolli? Ja hea küll, siis ei olnud me teie. Aga miks ei kuulanud keskkonnaministeerium? Miks ei kuulanud riigikogu riigikontrolli aastal 2011, kui riigikontroll tegi tõsise avalduse, et meie metsade tagavara väheneb? Metsanduse arengukava tuleks uuesti üle vaadata, mida ütles Reformierakonna esindaja Tõnis Kõiv tollal. Mets on eelkõige tuluallikas.
Metsal on ka muid väärtusi. Metsal on väga palju muid väärtusi. Mets on ka elupaik. Metsas on selline marju. Ma küsin, palun, head inimesed, palun tõstke käsi, kes saab palka riigieelarvest. Palun tõstke käsi. Kes saab palka riigieelarvest? Teie esindate rahvast, teie ei peaks meie peale karjuma, vaid kuulama meid. Te saate raha, meie raha, rahva esindajad. Ma küsin, kas siin on veel kui inimene, kes saab... Siin on hulgaliselt inimesi, kes saavad palka riigi rahakotist. Mina ei tea kõikide nende inimeste kohta, kus nad palka saavad jumala ees. Et see on väga demagoogiline võtte ausalt öeldes ja seda ärge tulge üldse siia segama. Ja aasta puubia tiitel 2017. Tunnustame Keskkonnaministeeriumi kantslerit Andres Talijärve välja paistvate saavutuste eest Eesti metsa ebakompetentsel majandamisel. Selle auhinna annab üle kodanike liikumine Eesti metsa abiks, ema liikumine. Väga kena teist. Oleme lõpetanud. Palun kaasake meid kodanike Kõik on müüda, aga kõik on osselda, aga selle mõistmisega jõuab ühadusel. Nad tahavad selle metsa nüüd. Kas tahad küsida, et kelle esindajad olete ja mis see kõige suurem mure siin nagu tundub olema? No kõige suurem mure on see, et jõuaks ennem kõik selleni, kui saaks aru, et raha ei ole sööda. Sellepärast, kui ei ole seda vaimselt osa inimesel antud seda pühaduse mõistet, siis lihtsalt ei saa aru, millest on juttu. Sest me räägime kõik materiaalse tasandil, aga asi on selles, et loodus on meie püha ja selles ees saab imelise asju kogeda. Ja kui seda enam ei ole, siis ei ole rahvast ka. Ongi kõik väga lihtne. Et siin on nagu põhimõte vist praegu selles, et riik on üks suur firma, kes peab raha teenima. No kõik on pandud sellesse, nagu öeldakse, vaata raha, inimesed ei oska raha ümber käima, ei tea, kuidas seda kasutada. See on selle mõte. Koolis õpetatakse, kuidas raha teenida, aga see teist osa, et kuidas ümber käia ei õpetata. Ja siis ongi see olukord. Kuule, minul ei ole sellepärast, et ma käin maaga kogu aeg suhtlen, jalgade kaudu. Maa on elus samamoodi nagu mina. Asfalt vist ei ole päris. Ei, siit tuleb läbi. Praegune metsaseaduse muudatus. Aga esimene seaduse või. Vabaduse patsioon. Mis teile kõige rohkem muret teeb nüüd metsa raiumise juures? Kõik mets on ju lausa lagedaks. Maa on lagedaks tehtud metsast. 25 aastat tagasi metsamajandus- ja looduskaitseminister Heino Teder jättis Eestile suured uhked kuuse metsad ja kaasikud. Tõesti, nad olid ime ilusad metsad. Nendest ei ole enam midagi järgi. Ma olen väike metsatalu omanik ja ma tean, millest ma räägin. Sellepärast, et seal meie juurde kõik mets on kadunud. On istutatud ka natukene noort metsa, aga seda on vähe.
tähendab, kas nüüd väiketalunikud, kes võibolla omavad seda metsa, võibolla nad on ära müünud selle... Mina ei tea, mis teised teevad, aga minul on isa talud. Ja mina hoolitsen oma metsa eest ja istutan ja hooldan. Aga erametsa keskus ei taha isegi maksta hooldamistasu. Näiteks ta jättis mul selle maksmata sellel aastal. Nad ütlevad, et küll ma kunagi saan kevadel. Isegi ei taheta maksta toetust metsa hooldamise eest. Igatahes metsandusega on Eestimaal väga mäda. Ja kui metsa, ma imestan seda, kuidas inimesi lollitatakse kahe asjaga. Näiteks meid lollitatakse kogu aeg keskmise palgama ja teiseks meid lollitatakse kogu aeg, kui suur on iga aastane juurde kasv. See juurde kasv on nii suur, et me ei jõua seda lihtsalt ära maha võtta. Need on kaks asja, millega Eesti rahvast kõige rohkem lollitatakse. Metsal on tohutu juurdekasv ja meie keskmine palk on nii suur, et õudne. Vat. Ja isegi, mina näiteks raiun seal võsa ja hooldan oma väikest isatalu. Aga sellest, et esitan toetuse taotluse, mulle ei maksta toetuse. Öeldakse, kas raha ei ole? Ei saa raha ei PRIA-st, ega EAS-ist, ega mitte kuskilt, kui sa tahad taastada oma metsandust talu. Ma olen tegutsenud seal 25 aastat oma metsandust talus. Ma olen ehitanud oma rahaga juurdepääsu tee, elektriliini, puurkaevu. Elamuehitus on pooleli ja mu talu on nii väike, ainult 18,71 hektar. Aga riik absoluutselt ei ole. Kui ma näiteks olen pöördunud vallata või kusagil, siis umbes niimoodi, et ma olen väga tülikas tegelane, et mida kiiremini ma ka on seda vare on. Mulle näidati us. Ja mina olen ainult. Seal on teist silmust. Nii, ma tulen küsin nüüd teie käest siit, et teil on ka siin nüüd plakat, et mis te nagu mõtlete sellega täpsemalt? Et kõik ei saa rahaks teha. Kõik ei saa ära tappa raha eest. Nii, kui me elame nüüd kapitalistlikus maailmakorralduses siin, et, kui riik on läinud võibolla riigi majanduse peale või selle turumajanduse peale üle, et mis siis teha? Ei, no turumajanduseks, aga kõik ei saa ka vabalt tegutseda, et midagi tuleb ikkagi säilitada. Et mingid piirid peaksid olema? Piirid peavad olema, jah. Ja kus see piir peaks olema? No, mis see õige piir oleks? Seal, no seal, et säiliks keskkond. See piir on tegelikult juba ammu ületatud ja see läheb aina kaugemale. Aitäh. Mis põhjusel olete välja tulnud täna siia? Või mis see peamine mure on? No metsade tohutu tööstusliku röövraie pärast. Kas see on nagu kuidagi faktidega tõestatud, et see on röövraie või kuidas see? No kui ta on, raiutakse nii-öelda üle lubatud määra või üle taastootmis määra, siis ta on. Ma arvan, et seda võib iga üks ise vaadata. Sõit kui ta kas või Tallinn-Tartu maanteel ja vaadaku, mis see on. Riigi kontrolli üks lampa jääb teist taga. Riigikontrolli audit oli sõna selge dokument, mis ütles, mis see on. Nii et siin ei ole küsimust. Teile ju räägite. Kõik ära. Mets ei ole tuluallikas. Mets ei ole esmalt tuluallikas. Loodus ei ole tuluallikas. Sellepärast inimene on looduse osa. See on kõige tähtsam, mitte tuluallikas. Sa oled tuluallikas. No keegi on pääsenud sinna tuluallika juurde või on selle ei, kas sina oled tuluallikaks? Tahad olla tuluallikaks? No, kus ma siis kas olen? Sa tahad olla tuluallikaks? Oma. No. Mets ei ole tuluallikaks, mets on loodus ja me oleme looduse üks osa. Valikuliselt ainult nii-öelda häid metsi ja jäetakse nii-öelda halvad metsad lõpata. See on viib elukohtade kaotusel nii lindudel, lendoraval, kes on siis Euroopas ainuke peaaegu peale Soomet, mis ta veel looduses elab. Et need on faktid on ja lihtsalt 10 aastat pärast seda, kui Andres Talijärv saabus keskkonnaministeeriumisse alguses asekantsleriks ja nüüd kantsleriks, tegeleb seal looduskaitsega väidetavalt,
pärast seda hakkas ju meeletu metsa raiumine uuesti pihta, kui me ei arvesta seda, mis 90 toimus. Mis te arvad, miks see nii on? See on metsatööstuse lobi, nende kanalid, mis aitavad ütleme, siis nii-öelda oma mehe ministeeriumis poliitikaid kujundama ja juhtima. Te kuulsite praegu ministrite küsimustele vastu? Tegelikult ei kuulnud siin, ei kuulnud. See jäi sinna kaugele ja ega ma väga ei kuulnud. Ei, las olla, nimiga. Nimiga. Ivo. Ivo, aitäh Ivo. Nii pika. Mina pean ennast endiselt noorgi inimesed, aga ma olen oma lühikese elu ja jooksul näinud ühe liigi välja suremist. Ja selleks liigiks oli metsava. Et kui ma läksin tööle Karule rahvuspargi aastat 1995, siis olid metsavahid veel olemas. Varsti pärast seda nad soriti välja. Ja sealt alates, see on siis juba üle 20 aasta, et ma olen näinud järjest isikliku kontakti kadumist inimeste ja metsavahed. Ja metsavahid on sellest üks näide metsavahide kadumine. Et mis ma tahan öelda on see, et ma võtsin eile käies õhtul koeraga metsas kuidagi nagu tekis tunne, et midagi peab ütlema. Et mina selle 20 aasta järel, et mina ei usu keskkonnaministeeriumisse. Nagu tegelikult ka ja seda on nagu raske öelda, et me siin proovime dialoogi astuda ja tegeleme strateegiate ja dokumentide ja ma ei tea millega, aga kohati mul tekib tunne, et kas need paperid on väärt neid puid, millest on tehtud. Ma kahtlen selle sügavalt ausalt öeldes. Ja et ma usun sellesse, et kui iga üks ise mõtleb sellele, milline koht tal on püha, oluline, kallis ja reaalselt teeb mingisuguseid samme selle kaitseks, et nii me suudame nagu midagigi üldse kaitsta, hoida. Et ma praegu ei näe, et Eesti poliitikas oleks selline selge soov metsasse niimoodi suhtuda üldse ja seda ei paista kusagilt. Ja nii on, et selles mõttes ma nagu kutsun üles sellisele tegelikusele näkku vaatama, nagu ta praegu on. Ja kui inimesed on koondunud, et siis siin on energia, mis suudab midagi korda saata, hoida, edendada, kaitsta, pakkuda välja uusi või vanu meetodeid metsa majandamiseks. Metsa saab majandada nii, et see on väga ilus, ma olen näinud seda. Selles mõttes ma tahaksin öelda, et metsa saatus põhimõttest ongi meie kätes. Aitäh! Tere, et mina olen Zuzu Izmailov, et võib-olla te teate mind natuke, et mina selle Facebooki eventi täna tegin, et ma tänan teid väga, et te tulite siia ja ma palun nüüd teid kõiki, et me koos liigume rongkäiguga Riigikogu ette, kus me siis anname keskkonnakomisjoni esimehele Rainer Vakrale üle petitsiooni ja ka kultuuriinimeste avaliku pöördumise. Et kui te oleksite nüüd nii lahked ja liiguksite minu ja Linda-Mari ja siis selle popi järel sinna, et oleks väga tore. Ja aitäh, aitäh veel kord, et te tulite ja aitäh! Sa natuke jalutada. Ei, ma jalutan ikka. Ma mõtlen, et jalutan. Thank you.
Ma võin küsida, et mis oli nagu see viimane tilt, mis tõi välja nüüd tänavale? Ma olen juba 28. aastast roheline ja siis me võitsime fosforiidi ja kõik need sõjaväeosad ja kuna ma nüüd sõidan ringi Eesti, nagu iga Eesti mees, näen, kui palju metsi võeti ja kui selline algatus tuli, siis ma mõtlematult kohe võtan osa. Ja olen kindel, et see asi muutub. Aitäh! Ma küsiks teie käest nüüd, et mis teid välja on toonud tänavale nüüd metsa pärast? Ja mind häirib väga ja see on väga kurb, et me ei saa poliitikuid usaldada, et nad valetavad meile. Ja loodus ei ole äri. Nii, siin on nüüd vist pühad viies, ma näen, aga kuidas, mis nende olukord on? Vaadake pilt, kui sotsioon ja täpselt, ja see on siis. Nii, räägi, räägi. 2006. aastal ma käsin esimest korda siin Künnapu viies, see oli ime ilus. See oli selline turvatud ja kaitsutud ja tõeliselt selline... selline turvaline koht. Ja siis käisime iga aasta seal ja 2011. aastal läksime jälle kuskil enne jaanipäeva sinna. Ja siis seal oli selline pilt, et seal kõrval oli tehtud selline rõve lageraie. Ja ilmselt kogu see putuka mass, kes seal nälga jäi, siis oli tormanud sinna nende... vanade künnapuude kallale ja need olid jumala raagus ja ilmselt see, et see tuul seal ka ligi pääses, siis üks kõige vanem ja väärikam oli lihtsalt pikali kukkunud. Ühesõnaga, kui sellised pärand koosused ümbert puhtaks raiutakse, siis on karta, et nad hävivad mujal ka. Toyama Grandi 1980. aastal EPA-s metsamajandamise erialal. Katse Talijärv arvab, et metsa kasvatatakse kirvega.
kas mets on elu koos? Metsast tuleb meie vesi, meie koos õhk. Metsast saame terve. Ta vist ongi. Ja mis siis oli nüüd see viimane piisk, mis välja ajas? Minul? Kõik kokku. Kõik kokku. Kõik kokku. Kui mets ei suuda eestlast mobiliseerida, siis ma ei tea enam üldse, mis suudaks. No ikka jah. Asi on läinud üle piiride. Tuleb öelda, mida ma arvan. Eelmisel aastal otsustas Keskkonnaministeerium, et suurendada põlevkivi kaevemahtusid. Põlevkivi kaevandamisest ja põletamisest tuleb üle 90% kogu meie õhusaastest. Ida-Virumaal sündinud inimesed elavad keskmiselt 5 aastat vähem kui ükskõik mis teises kohas sündinud inimesed. Ja seda just nimelt põlevkivi põletamise pärast. Praegune plaan Eesti metsi rohkem raiuda tegelikult teenibki Eesti energia huve. Ja seda selleks, et siis põletada meie puid Auvere katlas ja müüa seda taastuv energia nime all välismaale. Ja. No kas meile sobib see? Ei! Ei sobi. Aga lähme edasi siis Riigikogu poole. Kas võid küsida, et mis nüüd tänavale välja tõi? See, et Eesti metsa raiutakse liiga palju, seda, see ei ole midagi mõistus. See ei ole keskkonnale hea. Ja arvate, et ei peaks olema nii palju turumajandust seotud sellega? Ma arvan, et poliitikud peaksid ka keskkonnast soolima. Natuke näengi mõtlema selle peale, mida nad teevad. Praegu on jõuluaeg. Nemad tahavad alandada 60 laie vanust 20 aastat. See ei ole meie laste huvides. Liigid on ohus. Keskkonnaorganisatsioonid on väga mures. Ministeerium ei räägi selleks. Ministeerium valetab rahvale. Me peame tõusma üles selle süsteemi vastu, mis ei teeni meie huve ega meie laste huve. Meie mets, kas me oleme metsa rahvas? Jaa! Me oleme metsa rahvas! Jaa! Asi on läinud liiga kaugele. Nad on läinud liiga ohtleks. Õige! Õige! Selline poliitika ei too kasu mitte kellelegi meie hulgast, meie rahvale ega meie alale. Miks 21. sajandil Eestis tehakse elektrit ja energiat veel põlevkivist?
miks me ei kasuta kaasaegseid tehnoloogia võimalusi? Miks me peame selleks, et saada elektrit, reostama oma loodust, mis meile on kõige tähtsam tegelikult? Võib küsida, mis teid nüüd tänavale välja tõi? No mina kui rohelise erakonna esimees, no ma ei saa nagu teisiti, et ma ei tule metsa kaitsma. See oleks nagu päris imelik, kui mind siin ei oleks. Inimesed, ja. Kas meie eestlased oleme metsa rahva? Metsapäruli põhjus on ju see, et praegu tahetakse 3,5 meil siin Eestis on Lääne-Euroopa viimased põlislaaned. Lääne-Euroopa on oma looduse ära hävitanud ja nüüd tahavad meie nõnda nimetatud valitsejad teha sama ka meie laantega, ka meie metsadega, mille nimel Lääne-Euroopas on aru saadud, et tehti viga. Ja seal üritatakse praegu taasta loodust. Aga mida teeb meie keskkonnaministeerium? Nad tahavad hakata laiuma veel rohkem, veel intensiivsemalt, et ajada meie mets Auvere elektrijaama ahjudesse. Oike metsa! Põletada meie mets, hävitada meie liigid, hävitada meie põhjavesi. Lapsed, kas te armastate metsa? Eesti metsa abiks! Metsa meie püha! Eesti metsa ees! Eesti metsa abi! Oike metsa rahvas! Muusk on ilus, aga oleks metsas veel ilus! Tõsi! Nii, hetkel saab vist jätkata. Nii, jah. Et kogu selle uue metsaseaduse mõte on ju tegelikult selles, et püütakse päästa siis Auvere luhta läinud investeeringud sellega, et toppida 3,5 miljonit tihumeetrit metsa lihtsalt Auvere katlasse, mis on energeetiliselt täiesti mõtetu, rahaliselt mõtetu. Noh, ja looduskaitsest ma üldse ei räägi, et see on nagu kohutav mõte tegelikult. Et see hävitab metsa, aga ei anna meile tegelikult mitte midagi. Mis see lahendus võiks olla? Lahendus on üleminek taastuv energiale ettevaatikult. Et üleminek taastuv energiale loomulikult. Aga siis mitte Auvere baasil, vaid hajaenergia tootmise baasil. Et päikesepaneelid, koostootmisjaamad, salvestusjaamad, tuulegeneraatorid ja nad edasi. Need tuleb kõik ühtsesse süsteemi lülitada ja see toimib. Seda toimib tegelikult päris paljudes maailma riikides see juba toimib. Ärge hävitage! See riik, need inimesed, keskkonnaministeeriumis ei esinda meie huve ega meie laste huve. Nii, meil on siin konnad ja kotkad, nagu ma aru saan, et mis teid nüüd on ajendanud välja tulema siia täna? Mets. Metsast aetakse välja. Esi, jah. Mis see viimane piisk oli, mis nüüd karikasse kokkus, et tuli selline suur meeleavaldus? Mets on vähe järgi. Kas tõesti on nii vähe järgi? Kuidas? Kas tõesti on nii vähe järgi? Jaa, autoga sõidad, tee ära sun puud, aga keskelt on kõik. Et kotkal pole enam puud,
kuhu otsa metsa saaks teha. Nii, et Kotkal pole enam puud, kuhu otsa pesa saaks korralikult teha. Ja Kotkas pole ainus linn, kes sellepärast kannatab, kannatavad ka loomad. Ja nii nagu me teame, ju eriline loom on meil lendorav, aga peale lendorav on ju meil teisi, nii suuremaid kui väiksemaid loomi, kelle kodukoht on ikka mets. Ja mets on meie puhastav ja meie nii-öelda ka esivanemate hingekodu. Ja see on meile igavene, et kui pole meil metsa, pole ka korralikku elu. Ja vaata, siin on nüüd laste ja lippudega, et mis teid ajendas välja tulema? Mida endas välja tulema? Mure Eesti metsa pärast. Ma tunnen, et Eesti mets on ohustatud. Selles mõttes nagu ma Eesti metsa mäletan olevat, et ta laiub nagu ikkagi nagu igal pool Eestis, et sa käid ringi, et sa saatud korraliku metsa. Aga tänapäeval on jah niimoodi juhtunud, et sa mõtled, et sa lähed metsa ja sa vastad, et sealt on raiutud lihtsalt hiiglasikud alad tühjaks. See ongi minu põhiline mure. Ma arvan, et lageraie ei ole kohane metsamajandamisviis. Et selle asemel tuleks metsa hoopis väärdustada, mitte teda nagu kohelda kui ressurssi. No Eestis on väga suured tühjad alad, et mida nendega võiks siis teha? Oleneb muidugi piirkonnast, et eks maad, sellist maad saab kasutada nagu päris mitmefunktsionaalselt, kas põllumaana või siis metsamaana ja edasi, eks. Oleneb nagu detailidest, ma niimoodi üldistades ei oska nagu väga määratleda, et mis moodi peaks nagu tühjade maadega käitama, eks? Kes selles praeguses olukorras võiks süüdi olla või kes peaks asja parandama? Ma arvan ikkagi, et keskkonnaministeerium. Keskkonnaministeerium peaks pigem tegelema loodushoiuga, mitte siis riigi rahakotti nagu lisaraha leidmisega. Keskkonnaministeeriumi ülesanded võiksid olla selgemad selles olukorras, et nad võiksid pigem tegelda looduskaitsega. See võiks olla nende põhilisem funktsioon kui majanduslik kasu saamine. Seige, sa tänu öelge oma nimiga. Eero. Võib küsida, et mis teid on ajendanud välja tulema täna? Ma usun, et nagu pere, nagu paljus teisik. Et ei olnud nõus selle raiemahtuse suurendamisega, et valitsus ei kuule lihtsalt võtta arvesse. Nagu näha, et ekspertide arvamusigi juba aastaid ju. Selge. Et ei kuulata oma rahvastes ja käitmisloodus on. Me teil on siin nüüd loosunged, näidake. Et siis pidate nagu noori puid säästa rohkem. Jah, et jutt käib siin metsapilastamisest minu meelest. Et kui täpsustada siis? No need noored kuusikud, mis omal ajal oli täiskasvanud mets 120 aastat, eks ju, ja nüüd on praegu 80 ja see tahetakse veel alla poole võtta. Et asi ei ole õige. Me ei saa välja noppida. Puud on nagu plikad, et laske neil kasvada, neid on ilus vaadata. Ja tingimata näppima neid. Mis selle taga võiks olla? Mis? Mis selle taga võiks olla? No, kui mõni on loil, siis ta on loil. Või küündi. Võib-olla ahnus võib olla. Küündi. Ma ei tea. Me oleme selle metsavõlgu meie lastele, et me ei saa seda ära võtta neid. Rahvas, mis saab? Millest on lähtud?
Kas te armastate metsa? Jaa! Kas te tahate, et mets püsik? Jaa! Aastal 2011, kui hakati vastu võtma uut metsanduse arengukava, mille järgi me praegu toimime, tegi riigikontroll, pöördus riigikogu poole ja ütles, et meie metsade tagavara on tegelikult pidevalt vähenenud ja nad peaksid metsanduse arengukava uuesti üle vaatama. Sellest ilmus artikkel Postimehes. Artikkel kandis pealkirja. Parlament vilistas riigikontrolli soovitustele. Reformierakond oli Tõnis Kõiv võttis sõna. Tõnis Kõiv ütles, mets on eelkõige tuluallikas. Kas mets on tuluallikas? Ei! Mets on meie kõige olulisem vara. Meie kõige tähtsam vara. Ja kui me selle kõik praegu Auvere elektrijaama ahtudesse ajama, siis me kahetseme hiljem hirmsemalt moodi, aga selleks ajaks on mööda rahamehed juba pahaama selle põrutanud. Nende halb karma saab muidugi teatmust kätte. Et tegelikult meile on see plats eraldatud seal pargi pool, et liigume sinna. Palun. Viimaste aastate jooksul keskkonnaministeeriumis toimunud ning otsustada, millist kahju senine majandamine meie metsadele on põhjustanud ning kas seal leidub ka kuritahtlikust ja korruptsioonikahtlust. Viimasel juhul tuleb asja osaliselt kohtulikule vastutusele võtta. Need inimesed, kes on langetanud neid otsuseid, mitte ainult metsanduspoliitikas, vaid väga paljudes erinevates poliitilistes valdkondades ja põhjustanud meie riigile, meie inimestele, meie maale tõsist kahju, need inimesed peavad hakkama oma tegude eest vastutama. Kohtulik vastutus. Juhan Parts vangi. Juhan Parts seisis Auvere elektrijaama eest. Kui keskkonnakomisjon avaldas umbusaldust, ei kuulatud, võeti vastu. 70% sellest jaamast ehitas Merko. Betooni valamistööd peamiselt, sest muud selle osata teha. Merko, meie kõige korrumpeerunum ehitusfirma üldse. Laske elada metsas, kuulge välja. Alla kirjutanud see nime. Rahvapetitsioon, kuhu on praeguseks alla kirjutanud juba peaaegu 7000 inimest. Jälle, kolm nõudmist. Keskkonnaühendustele tuleb anda võimalus metsapoliitika kujundamisel kaasa lüüa.
Metsade tööstuslik majandamine tuleb ümber organiseerida tasakaalustatud ja tulevikku vaatavaks metsanduspoliitikaks. Ja jälle on põhjust uurida viimaste aastate jooksul keskkonnaministeeriumis toimunud. Otsustada, kas on tegemist kuritahtlikkusega. Kui on tegemist ebakompetentsusega, need inimesed tuleb vastutusele võtta, sellepärast, et nende inimeste kõrval on kogu aeg seisnud spetsialistid ja teadlased, kes on juba üle 10 aasta rääkinud, et kurssi tuleb muuta, et meie metsade tagavarad vähenevad, et on vaja tasakaalustatud säästlikku lähenemist. Nii Rainer Vakra keskkonnakomisjonist, kes avaldas Juhan Partsile umbusaldust juba siis, kui Auvere elektrijaama taheti hakata vastu võtma. Tere päevast minu poolt kõigile. Mul on hea meel näha, et teid on nii palju tulnud. Sest et kohati mulle tõesti tundus, et ma olen nagu üksi jäänud selles võitluses, mis puudutab seda Auvere elektrijaama. Aga see on ainult üks näide. Suurem on see arusaam Eesti ühiskonnas, et iga puu, mis on metsas maha kukkunud ja seal kõduneb ja mädaneb, et see on kaotsi läinud raha. Nii kaua, kui meil on selline arusaam, ongi raske nende inimeste ka ühe laua tõetada, et tegelikkuses, nii nagu minu hea sõber Aleksei Turovski ütleb, ongi Eesti rikkus, kui see puu on pikali ja seal kõduneb. Ökoloogiliselt elavad just seal siis need putukad ja mutukad, kes kusagil mujal elada ei saaks. Nii et see aru saame, et kui kusagil ei ole metsa õigeaegselt saetud, on nüüd tohutult maha visatud raha. Ma arvan, et see põhimõte oleks vaja Eesti riigis ümber vaadata ja asjad hakkaksid teises suunas liikuma. Metsa kohta ei ole ahjus. Nii et mul on hea meel näha, et ma selle kirja saan. Keskkonnakomisjon kindlasti seda kõrja menetleb ja kutsume, seal oli teises punktis nii loomulikult teadlased kui kõik need organisatsioonid, kes on alati Eesti metsa ees seisnud ja kaasa rääkinud ka keskkonnakomisjoni laua taha ja lõppkokkuvõttes saab öelda, et seaduseid õnneks teeb Riigikogu, mitte Eesti Energia. Aitäh teile! Aitäh! Aitäh teile! Aitäh! See mees avaldas juba omal ajal Juhan Partsile umbusaldust kauvele elektrijaama taheti hakata ehitama. Ma tahaks tegelikult Raineri käest küsida. Väga hea, teeme muidugi. Rainer, ma tean seda, et sügisel 2015, ehk siis eelmisel aastal, võttis Riigikogu vastu põlevkivi kaevemahtude suurendava eelnõu, kiitis selle siis heaks. Ja selle eelnõu poolt hääletasid eranditult kõik sotsiaaldemokraatliku erakonna liikmed. See on see erakond, kus sina oled. Et kas, mis sa selle kohta oskad öelda ja kuidas see nüüd edasi nagu hakkab minema, et me ju teame, et kui me tõstame põlevkivi kaevemahtusid, siis see ei ole kuidagi samm lähemale taastuv energia poole. Aitäh, väga hea küsimus. Ei, vastan kohe lühidalt, ei ole kaevemahte tõstetud. Sotsiaaldemokraatidel on ka olnud selline valimislubadus, et kaevemaht ei tõsteta, et kaevemahud on täna umbes 12 miljonit tonni aastas ja ma loodan ja ma näen, et õnneks ka maailma turg ei aita sellele kaasa, et need kaevandusmahud kasvaksid nii, et see jääb sinna piiridesse, et kellegile ei ole kellegile ega ühelgi ettevõttele, me räägime kolmest ettevõttest, ei ole õnneks ka keskkonnaministeerium põlevkivi kaevamaht juurde annud, vaid pigem vastupidi. Lubade maht neil ametlikult on üle 25 miljoni tonni võimalik kaevata, aga kaevatakse peaaegu poole vähem, nii et ma loodan, et see tendents jätkub ka edaspidi Eesti Vabariigis. Aga palun kommenteeriga neid saaste ja ressursitasusid, et nüüd praegu meie saastajad, kes meil saastavad siin õhku, et nad põhimõtteliselt, me maksame neile veel ka peale selle eest. Et nad meie põlevkivi kaevandavad ja põletavad.
See oli nüüd väga keerulise konstruktsiooniga küsimus, et mis mõttes me peale maksame. Et sellest ma kohe ei saanudki aru, aga mis puutab... Me anname oma vara tasuta praktiliselt ära. Jaa, selles mõttes. Et õnneks on täiesti reaalselt olemas eelnõu ja jõuab ka siia Riigikokku, ma arvan, juba siin mõne kuu jooksul, kus siis Eesti põlevkivi ja maavaradest tulenevad produktid hakkavad sõltuma maailma turuhinnast, et see selline laest võetud hindamine lõpeb. Aga ma ütlen üldse, et ega me tegelikuses peaksime pöörama selja sellele põlevkivienergeetikale ja ma pean ütlema, et see oli ka üks punkt, mida me väga tõsiselt uue valitsuse koalitsioonileppe puhul arutasime. Sellisel kujul, nagu mina selle välja käisin, et aastaks 2030 välja töötada konkreetne kava, kuidas põlevkivienergeetikast väljuda, sest sellest räägitakse palju, et seda tuleks teha. Aga kava, kuidas seda teha ja mis siis Ida-Viirumaal juhtuma hakkab punktilt, seda tegelikult ei ole. Et seda tegelikult ei ole. Ja kas see on 2020, 2030, 2040, ikkagi seda kava ei ole. Ja see ei läinud ka sellisel kujul kirja, nii et ma arvan, et meil on väga suur töö Eesti ühiskonnas teha, et inimesed lõppkokkuvõttes aru saaksid, et põlevkivienergeetikast on võimalik väljuda ja on võimalik seda teha kiiremas tempos kui selles, et lihtsalt ühel päeval põlevkivi otsa saab. Et see kindlasti ei ole mõistlik lahendus. Aga viimane küsimus minu poolt, et kuidas, milliseks sa hindad keskkonnaministeeriumi tegevust üldse, et kas keskkonnaministeerium tegeleb looduse kaitsmise ja hoidmisega või on sellest ministeeriumis saanud Eesti loodusvarade ja maavarade hangeldamise keskus? Ma loodan, et te küsisite seda küsimust. Ma vähemalt nägin uudiste portaalides, et te kohtusite juba ju Marko Pomerantsiga ka, et eks te küsisite ta käest, mis ta vastas teile? Või te unustasite selle küsimuse, tahad küsimata või? Ja ma küsin praegu sinu käest, et kuidas sa seda hindad, et Marko Pomerants oli väga kukke täis ja väga närvis, et kui me seal kohtusime, et tema käest ühtegi mõistliku vastust paraku ei saanud. Kindlasti on Eesti keskkonnaministeeriumi häda juba ainuksi selles, et erinevas maailma praktikas on erinevalt, kas keskkonnaministeerium ainult tegeleb siis looduskaitsega ja keskkonnaküsimustega Eestis. Neid kaeva lube välja annab. Paljudes riikides on see lahku löödud, ehk siis kaeva lube annab välja majandusministeerium ja keskkonnaministeerium tegeleb puhtalt kaitsepoolega. Eestis ajalooliselt on see selliselt, et keskkonnaministeerium veab nii-öelda mõlemat vankrit korraga. Ühelt poolt siis kontrollib kaevamist, kontrollib ressursside kasutamist ja teiselt poolt annab ka neid lubasid. Et loomulikult selles valguses ei saa öelda, et nad tegelevad ainult looduskaitse ja keskkonnahoiuga ja seda nad ka ei saa teha, sest nad osast teevad siis majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi tööd. Aga kindlasti saab kõik teha paremini, aga hinded panevad ikka teised inimesed, et mina kindlasti ei hakka praegu keskkonnaministeeriumile siin õpetajalikult hinnad panema, et eks iga üks läheb koju ja siis kui ta nii-öelda jõulukuusel luletusi loeb, siis mõtles selle ka lisa. Okei, täst sulle, aga tore, et sa välja ütlesid selle, et keskkonnaministeerium tegeleb ka majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi haldusalasse kuuluvate toimingutega. Ja ma lõpetaks natukene positiivsema noodiga, et Rainer, me loodame sinu peale. Ainus poliitik, see kaks aastat, mis ma olen neid metsa asju uurinud vabakutselise ajakirjanikuna, on Rainer Vakra olnud ainus poliitik, kes on leidnud, et mets ei ole eelkõige tuluallikas, vaid see on keerulisem ökoloogiline süsteem ja kes on seisnud ka Auvere elektrijaama ehitamise vastu. Nii et suur tänu selle eest ja ma tõesti loodan, et te jätkate õigel kursil süda hoiab vasakule, südame poole meie laste tuleviku eest. See on meie palve. Aitäh ilusate sõnade eest ja ma lõpetan ka siis positiivsemalt, et ma siiralt tänan, et üldiselt kipub olema nii, et Eesti inimene ei tule liiga kergelt reedesel päeval välja meelt avaldama ja kui te vaatate enda ümber, siis meid on siin selgelt paar sada inimest, mis on Eesti kohta väga hea näitaja. See tähendab, et asi on oluline. Ja mul on hea meel, et te olete täna siia tulnud ja seda julgete välja näidata, et see on suur asi. Et veelkord aitäh teile ja ma usun, et kui me
üheskoos seda vankrit veame küll, siis ikkagi lõppkokkuvõttes asjad hakkavad ka positiivsesse suunda minema. Ja ma lõpetan ka positiivselt, et ilusat jõuluaega teile, et teie puhul on kindlasti tegemist heade lastega ja teile tuleb jõuluvana. Aitäh teile! Nüüd hakkame laulma! Jaa, kus on meie muusikud? Muusikud! Riigikogu peab hakkama neid asju menetlema! Nad ei saa igavesti rahvast lihtsalt eemale tõugata! Metsa eest! Meil on elu keset metsa.
meil on elu keset metsa, aga südas laulab päikse poole, aga süda laulab kuldse päikse poole, aga südas laulab päikse poole, aga süda laulab kuldse päikse poole. Aga seda me teame, et siniseks taevas saame, sest süda laulab kuldse päikse poole. Aga seda me teame, et siniseks taevas saame, sest süda laulab kuldse päikse poole. Meil on teel keset metsa. Mõtlen teie peale, armas metsarahvas. Ma mõtlen jõgesid ja mõtlen teie puid. Ma mõtlen teie peale, armas metsarahvas. Ja mõtlen silmasid, ma mõtlen teie suid. Ma mõtlen silmasid ja mõtlen teie suid. Taas mõtlen silmasid ja mõtlen teie suid. Ma tulen tagasi te juurde metsarahvas, sest tunnen jõgesid, nüüd tunnen teie puid. Ja tulen tagasi te juurde metsarahvas ja emban silmasid, ma suudlen teie suid. Ma emban silmasid ja suudlen teie suid. Taas emban silmasid ja suudlen teie suid. Ma mõtlen teie peale, armas metsarahvas. Ma mõtlen jõgesid ja mõtlen teie puid. Ja mõtlen teie peale, armas metsarahvas. Ja mõtlen silmasid, ma mõtlen teie suid. Ja mõtlen silmasid, ma mõtlen teie suid. Ja mõtlen silmasid ja mõtlen. Ma tulen tagasi te juurde metsarahvas, sest tunnen jõgesid, nüüd tunnen teie puid. Ja tulen tagasi te juurde metsarahvas ja emban silmasi, ma suudlen teie suid. Ma emban silmasi ja suudlen teie suid. Taas emban silmasi. Emman teie suid. Aitüma, jõudu metsarahvas. Martin. Tere, tere! Kuidas meile olnud? Okei, see on Lend Oravala. Thank you.
teiseks loodu ei saa roomata. Kadumise ootus vaeva kormana. Lenda, lenda, orav kui linn, imetlen sind. Kella lõvas süda valutab, on puudel oma lootus jääda püsima. See, kes puudeladvus õlju oma peal, soovin talle jäämist ja veel kõike hea. Lenda, lenda, orav kui linn, imetlen sind, imetlen sind. Lenda, lenda, orav kui linn, imetlen sind, imetlen sind. Selule, kui lendamiseks loodu ei saa loomata, kadumise ootus painab kormana. Kõik koos! Lenda, lenda, orav kui linn, imetlen sind. Poisid, tulge mängima!
ilma naljata. Järgmine lugu on sellest, kuidas tehakse otsuseid. Aga nüüd me saame valida. Me saame ise valida. Lõpetuseks ühe väikese laulu. Ma ise ei ole laulja, aga ma olen seda oma lastele õpetanud, oma pojale ja oma väiksele tütrele. See on lihtsalt, ma olen tahtnud neile midagi edasi anda. Niisugune laul.
Ma on väike muna, ta on nagu pesamuna sinu hiiglaslikus peos. Ma on väike muna, ta on nagu pesamuna sinu hiiglaslikus peos. Hoia teda hästi, ta on sinu väga vana ema. Hoia teda hästi, nagu hoiaksid ise end. Aitäh! No nii, aga Suusu, Suusu, ütleme siis lahkumissõnad. Me oleme esitanud oma kolm nõudmist ja see täna siin ei olnud ühekordne meediaaktsioon, vaid see oli palju suuremate kampaaniate algus. Meil on metsaprobleem, meil on veeprobleem, meil on säästva energeetilise plaani puudumine ja meil on see probleem, et riigi valitsejad ei kuula rahvast. See kõik peab muutuma. Jaa, üks on õige! Ja me tahame näidata välja toetust meie nendele teadlastele, kes on seisukohal, et mets ei ole mitte ainult puupõld, kus saab kogu aeg välja vedada ja välja vedada ja välja vedada. Sest ministeeriumi sõna on ju vastu teadlaste, vastu Tartu ülikooli ja Maa ülikooli teadlaste sõna. Ja nüüd, kui me oleme nüüd täna, peale seda, kui me oleme täna siia kogunenud, me kindlasti ei tohi seda, kogu seda energiat, mis me oleme sellesse pannud, me ei tohi seda minema lasta. Et me peame seda rauda edasi taguma, kuni me oleme kindlad, et see metsaseadus sellisel kujul, nagu ta praegu on planeeritud, see muudatus teha, et see kindlasti ei toimuks. Iga väike asi loeb. Juba see, kui te olete südamega kaasas, te jälgite neid sündmusi, mis toimub ja te avaldate alati meelt, siis kui on vaja neile riigivalitsetele näidata, et ei. Jah, et praegu meil on võib-olla vahepeal tekinud selline tunne, et kord 4 aasta tagant me saame öelda, mida me arvame. Aga ei, tuleb tulla välja ja tuleb näidata, mida me mõtleme ja kuidas me tahame, et elu meie riigis toimuks. Aitäh teile kõigile, kes te olete meid toetanud selle aja jooksul ja kes te kõik tulite täna siia ja kes te olete kirjutanud meile ja toetanud meid sõna ja teoga. Suur-suur aitäh teile, see on väga oluline, et kui ma olen saanud Facebookis isegi kirju, et see, mis te teete, et see on nii õige, et me oleme teie poolt, et see, kõik see on meile väga oluline, see on meie palsam. Ainult sellepärast me saamegi edasi tegutseda, et meil on toetus, me ei ole mitte kellegi palgal, me usume sellesse, et me väärime, et meie lapsed väärivad paremat elu Eestis kui see, mida praegu Keskkonnaministeerium koos Majanduskommunikatsiooniministeeriumi ja muude kõikide ministeeriumitega on meile valmis mõelnud. Ja ma tuletaksin ka meelde, et praegu Keskkonnaministeeriumis on keskkonnaühendused ju tagasi kutsutud läbi rääkimiste laua taha tänu kultuuritegelaste ja rahva survele. See näitab, et meil tegelikult on jõud midagi muuta. See on väga tähtis, me peame seda meeles hoidma. Aitäh! Aitäh teile! Kas ma võin siit veel, Martin, sinu käest küsida, et mis sind nagu ajendas neid laule kirjutama ja kohale tulema? Kohale tulema see, et ma olen selle poolt, et metsa säästa nii palju kui võimalik. Ja laule kirjutama, kuna lendorav on üks indikaator looduse sellisest ohustatusest, siis tuleb tema jaoks, tuleb seda ka nagu ühesõnaga edasi anda.
ka muusikas. Ja need muud laulud, need on mul sellised vanad laulud, mis tegelikult sobivad väga hästi praegusesse olukorda. Selline, olen ikka selline looduse lembeline pigem kui tarbimislembeline. Ja ma usun, et seda oli täna kuulda ja kaugele. Ja aitäh sulle. Nii, siin on nüüd veel rahvas, kes ei kavatsegi laiale minna. Et, ei raatsi minna laiale kuidagi. Et mis selle asja nagu põhjus võiks olla? Et... Ei tea, ilu silme ja hea on olla koos. Aga mis kohal tõi? Mind tõi vist ka see mure ikkagi Eesti metsa pärast. Ja tegelikult see ei tohi nii egoistlik olla maailma metsa pärast, siis ikkagi laiemalt. Et noh, pole ju ka kasu, kui siin ainult jääb metsa mujal. Lihtsalt on väga palju näiteid, et kuidas mujal on ära kadunud. Et see, mis on mõnikümmend aastat tagasi, võib-olla veel oli kuskil Belgias ja Saksamaal ka veel täitsa mets olemas. Et siis nüüd seda saabki näha. Kuule juba praegu inimesed käivad Soomes metsa, päris metsa vaatamas. Nii et hoiame seda, mis meil veel hoida annab. Et meil on ikkagi väga suur oht metsast ilma jääda. Tundub küll, jah. Et see ei ole nii-öelda paperilt loetud või tabeleid vaadatud. Et, iga inimene, kes praegu sõidab Eestimaad pidi ringi, see ju näeb, et on lihtsalt... Mina oma eluaja küll ei ole näinud nii palju nagu metsaliikus, kui praegu toimub. Et tõesti, siin oli väga ilus väljend, oli see, ma ei mäletaks Hasso või Peeter Lauritsa poolt, et alles on just kui metsa kulissid, aga metsa ennast nagu ei olegi. Et ma isegi, minu väike kogemus on Võrumaal, et sama Võru rõuge 8 kilomeetrit on juba näha, kui palju on metsa hakatud lõikama. Et see on jah hästi kurb. No nüüd muutub, kõik muutub. Kuna meil on kuulda võetud või kuuldud vähemalt ära korra. Ja ma arvan, et õigel ajal tuleb teha häält, muidu ongi. 20 aastat tulevikus olles on nagu raske midagi peatada. No nii, nüüd on laulud lauldud ja koju minek. Nüüd on koju minek, jah. Nüüd jääme lootma, et mingisugune sõnum kuskile kohale jõuab. Eesti metsal parem tulevik oleks. Mina küll usun sellesse, kindlalt, et seda pidi kuulma, mida siin täna südamest lauldi ja räägiti. Jah, jään väga lootma. Liidia. Et, mida soovitate nagu nendel organisaatoritel edasi teha? Ikka krooni ajal veel. Veel kõige hoida tähelepanu just sellel, mis tegelikult sünnib nende ministeeriumi kabinetides, sest nõupidamisi või eelnõusid, mis valmistatakse ette sellises vaikuses, mis nii-öelda rahvani ei jõua, et oleks jaksu nendel inimestel, jah. Ma mõtlesin sama. Käia ja südamega tunda õiget asja. Aga teid isiklikult ajendas nüüd välja tulema, mis täpsemalt? Et mis see viimane piisk oli nagu? Siin ei ole nagu viimane piisk, et siin on see, et kui inimesed tulevad ja tulevad välja ja oma sõna ütleme, siis ma arvan, et iga sellise südamega, metsa eest tundva ja loodusega seoses inimesega asi on tulla ja kaasas käia selle mõttega, aga selgi see, et lihtsalt olukord on väga kriitiline, et kui sõitame Eestimaad ringi, siis see, mis täna meil välja ja vastu vaatab igalt poolt, et see on tõesti kurb pilt. Et reaalsus on midagi muud kui paperile pandud tihumeetrid ja juurdekasvud ja et nii on. Võib-olla peaksid selle tegema. Selge. Eestlane on metsarahvas. Kui enam metsa ei ole, siis pole hingel kuhugi puhkama minna. Et mets ongi hingele puhkusepaik. Olgu nendele hingedele, kes on siin maa peal ja nendele hingedele, kes on siia tulemas või ka nendele, kes on siit läinud. Mets on vajalik. Minu nimi on Indrek. Ma olen lugude ja laulude looja ja rändaja nimelt leiab neid laule ja lugusid. Ja need lood eelkõige pajatavad loodusest ja inimeseks olemise lihtsusest, aga teine kord ka selle lihtsusest peituvast keerulisusest. Nii et lihtne südamega muusika. See üritus on vajalik sellepärast, et Eesti metsa majandamine on minu arvates valesti
käib. Eelkõige kui me teame, et RMK-l majandab peaaegu poole Eesti metsast ära. Eks siis riigi majanduse kaudu see kõik käib. Ja nendele antakse ette number, kui palju nad peavad aastas kasumit teenima. Ja see ongi vale lähenemine metsale. Et tegelikult nad ei saaks nii palju kasumit teenida, kui nad läheneksid metsale lähtudes sellest, et mets on ökosüsteem, mitte palkide kasvatamise või ütleme, puidu kasvatamise lihtsalt põld. Ja see tõigi mind siia, et see mure, et muuta Eesti metsanduspoliitikat, et ma saan aru ka nende loogikast ja teine asi, mis on ka see, mis mulle ei meeldi praeguses riiklikus metsamajandamises, on see tohutu lage raiet propageerimine, kus vist enam, ma ei tea, kas mootorsaega inimese üldse metsas veel käib, tõenäoliselt vist mitte, kõik on harvesterite peal, saadetakse suur võimas masin peale ja sellega ongi võimalik tegelikult korralikult sooritada lageraiet. Et aetakse taga tohutult rahalist efektiivsust, arvestamata looduse ja keskkonnaga, arvestamata sellega, mida mets tegelikult annab ka siis hingele, visuaalselt looduslikule liigirikkusele ja sellest aspektist unustatakse nagu ära metsaväärtus. Saab võib-olla lühidalt selline kokku võtta. Ja mida siis nüüd ürituse korraldajad peaks edasi tegema, et see olukord nagu riigis muutuks? Et meelde tuletama kuidagi või siis uuesti ma arvan, et ürituse korraldajad kindlasti peaksid veel ja veel aktiviseerima inimesi ja inimesed peaks see info jõudma ja selliseid üritusi peaks aina rohkem ja rohkem toimuma. Sest ennem kui ei teki survet välja poolt, nii sellele samale riigikogule kui ka ministeriumile mitte midagi ei muutu. Nad on seal väga mugavad, me unustame ära selle, et meile võib tulla siin vakra rääkima sellest, et kui toredasti ta saab metsast aru, et ta saab sellest aru. Aga siin on peamiselt ainult maksumaksjad ja lihtsalt inimesed. Aga suuremad ettevõtjad puidutööstuse sektoris tõenäoliselt hoopis rahastavad neid. Ja kui valimisteks läheb, siis on kaks kaalukeelt. Ühel poolt on see, kui palju inimesed saavad aru ja räägivad kaasa. Teiselt poolt on see, kui palju antakse puidutööstuse poolt neile raha, et osta telereklaami ja inimesed näeksid, kui head nad on. Et tegelikult meil on nagu kaks poolust. Eks ühelt poolt on puidusektor, millega saab osta aju loputamiseks vajaliku telereklaami. Ja teiselt poolt on siis inimeste arusaam, mis on see mets ja mis on nagu selline õige ja hea metsamajandamine ja kuidas elada niimoodi, et meie elukeskkond ei halveneks ja ta oleks sama väärt ja parem ka tulevikus, kui meie lapsed kasavad. Tegelen ka hea metsamajandamise tava väljatöötlemisega.